Oke, sanak. Oh, mungkin vlog ambo yang selanjutnyo tentang jelajah Tanah Datar. Mungkin pagi ko ambo jalan menuju Puncak Pinus di Nagari Batu Basa. Jadi, tonton terus. Sayang awan dak duonyo. Jadi, awak lah tibo di Puncak Pinus, di Nagari Batu Basa, dan ko guide kito, Ripal. Jadi, Ripal ko urang asli Batu Basa. Jadi, baa, Pal, awal Puncak Pinus tu, Pal? Tanyo sejarah ka awak kini. Iyo, tanyo sejarah. Ripal dek urang siko gitu kan. Samoan je lah sejarah jo Gunuang Marapi nak. Sagadang alu, Sagadang Talua. Oh, jadi Sagadang Talua. Awalnyo Sagadang Talua. Ndak tahu, ado sumpah. Udah salah. Oh, berarti ndak urang siko. Ndak ado sejarah bukik ko, nah. Jadi, ko tampeknyo di Nagari Batu Basa. Daerah, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Datar. Jadi, kalau pemandangan siko rancak bana. Biasonyo kalau agak siang saketek lai, nampak Danau Singkarak. Pemandangan Tanah Datar ko ah. Ndak ado lawan. Ko sunrise. Ndak nampak. Jadi kurang nampak. Iya. Baa nanda nde gagang liek angin, weh. Hah, ne, ne. Jadi, tadi kami barangkek jam 5. Itu ah. Iya, jam 5, Mang. Jam 5 lewek. Sangat, jam 5 lewek. Jadi, kalam. Gelap. Kalam, kalam kasahi ya. Ah, arti, Mang. Katatmu benar. Iya. Jujur, jujur. Jadi, tantang barancak jauah, dek, dek. Itulah keindahan. 5 minik, 5 minik. Puncak Pinus. Dak 5 minik hadir. Jadi, ikuti terus vlog wak yo, awak akan jelajah Tanah Datar. Bahwa Tanah Datar itu indah. Ya. Yo. Gunung Marapi. Jadi bagi-bagi traveler, rancak cubo main ka Tanah Datar, soalnyo banyak tampek-tampek yang rancak bana di Tanah Datar. Jadi, luar biasa lah. Ndak bisa diungkapkan jo kato-kato lai. Kami jalan pulang lu. Aduh. Woi, woi, woi. Woi. Tapi itu deh. Jadi nonton tadi vlog ko yo. Aku buah namonyo. Buah legend. Buah seri sawak tu. Mah buah seri. Iyo, buah seri. Yo, buah seri sa makan mah. Bangsai. Bangsai. Kama buah bangsai? Jadi, berikulah treknyo. Lumayan berbahaya. Asal hati-hati. Aman. Rizka. Apa? Anisa. Oh, bamerek. Bamerek. Anisa. Westi Aulia, Basal, 11 April 2017, part 2 tulisan. Ko, ah, ko dah ndak buliah marusak, ko ndak buliah. Oh. Tunggu dulu, ih, marusak-marusak, kiro namuah dulu dalam. Eh, ndak ado namuah siko doh. Kalau ndak buek-buek ko, berarti masa kecil wak ndak alai doh. Oke. Ni lewat tibo rumah ni. Tuju rumah lai. Jadi ikuti terus perjalanan awak, sadako kama awak lai. Terima kasih ka kawan-kawan sadonyo yang lah manonton vlog ambo kali ko. Nonton taruih vlog salanjutnyo, ambo akan manjalajahi tampek-tampek pariwisata yang ado di Tanah Datar. Jan lupo like, komen, dan subscribe-nyo. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari rantau. Bagai.